Ngayon na. Yan, sige. Ito po yung magaling na player, yan. Yan. Yan, ayun, sablay. Sumausaw po, sumausaw. Yan. Mukhang hindi yata maganda pagka nabibidyo na. Yan, naawa din. Yan, sa likod dyan, yan. Yan. Okay. Muntik na. Kunting hila pa. Tres. Yan, wala. Talagang napapahiya pagka nakakamirahan. Yan. Ayun, pumasok din. Ayun, pangalawa. Wala talagang ayaw. Yan. Yun. Maganda. Yan ang pamagaling. Ayun. Buti nga lumit na konti yung tiyan eh. Ito po yung Wild Creek. Yan. Ito po kami gumagawa. Yan po, yan. Yan. Naawa din ng konti. Yan yung side. Ayun. Sabay. Ayun na. Ito po yung ipugaw na purman namin. Yan. Purman po namin yan. Galing pong Itchagi. Yan po yung libman namin dumadating. Yung S. Double S. Ayan si Double S. Ayun po yung engineer. Ayun eh. Engineer po yan. Ito po yung namin, yung architect. Ayan, buti nga po lumit na yung chance sa basketball. Pag naupo po yan, parang kinakandong na.